Hanno boro taji no, ne da ni ga video hangan day, ni ma kar iri se neewo kambe ɲaŋo do, ni ma ka ka abonné neewo, ni ma yoojendi yaŋ haro yoojandi, kaŋ ga naŋ iri video kaŋ iri ga te, i si kana araŋ se ganji. Ya ga fo sinay kaŋ go hangan iri se AB Zarma TV, seeni follonka kaŋ ga cimi laabaarey fizaw ka ga toonandi araŋ do Zarma ciine ga. Ne da iri ga furo laabaaro ra day, iri ga fahamandi araŋ se, araŋ ma gurjay, araŋ ma abonné, araŋ ma like, yaadin no mo war ma partager. Hunkuna laabaaro kaŋ iri kande araŋ se manti kala noodin Niger. Danga mate kaŋ day araŋ go ga di a iri wane profilo boŋ da. Laabaaro kaŋ iri du hunkuna, laabaaro go ga fahamandi day kaŋ boro wo kaŋ araŋ go ga di iri wane écran wo boŋ, manti kala Niger wane justicey wane jine funa beeri fo no. I ne justice wo a fatta ga salaŋ. Maana juzo a fatta ga salaŋ, a fatta ga toonandi kaŋ ga tira ka taray kaŋ lokaci ga ka kaŋ ngey ga haw ka Muhammad Isufu, ngey ga haw ka ciita se, parce que mate kaŋ da laabaaro go fahamandi day kaŋ Muhammad Isufu, a wane mayra ra, a wane présidentara ra, a na labiizey zamba. Maana a na labiizey wane amaana ŋwa. Boro wo kaŋ araŋ go ga di, a go ga fahamandi kaŋ ngey go ga soola te, lokaci ga ka kaŋ ngey ga ciiti iri wane président zeena se kaŋ se i ga ne Muhammad Yusufu. I ne parce que a wane mayra ra, ni ya day a na dooka boobo taamu, labiizey taabi, i na labiizey wi, labiize yaŋ go, haray go ga ni tankata. I ne il faut que ngey ga ka ka lokaci sambu ka ciiti boro wo se, iri wane président zeena kaŋ se i ga ne Muhammad Yusuf. Iri ka araŋ se neewo me.